Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati pubbārāme migāramātupāsāde. Tena kho pana samayena bhagavā tadahuposathe paṇṇarase puṇṇāya puṇṇamāya rattiyā bhikkhusaṅghaparibhutto abbhokāse nisinno hoti. Atha kho bhagavā tuṇhībhūtaṃ tuṇhībhūtaṃ bhikkhusaṅghaṃ anuviloketvā bhikkhū āmantesi: Ye te bhikkhave kusalā dhammā ariyā niyyānikā sambodhagāmino, tesaṃ vo bhikkhave kusalānaṃ dhammānaṃ ariyānaṃ niyyānikānaṃ sambodhagāmīnaṃ kā upanisāsavanāyāti. Iti ce bhikkhave pucchitāro assu, te evamassu vacanīyā: Yāvadeva dvayadhānaṃ dhammānaṃ yathābhūtaṃ ñāṇāyāti. Kiñca dvayadhaṃ vadetha: idaṃ dukkhaṃ, ayaṃ dukkhasamudayoti, ayamekānupassana, ayaṃ dukkhanirodho, ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti, ayaṃ dutiyānupassana. Evaṃ sammā dvayadhānupassino kho bhikkhave bhikkhuno appamattassa ātāpino pahitattassa viharato dvinnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisese anāgāmitāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Ye dukkhaṃ nappajānanti, atho dukkhassa sambhavaṃ, yattha ca sabbaso dukkhaṃ asesaṃ uparujjhati, taṃ ca maggaṃ na jānanti dukkhūpasamagāminaṃ, cetovimutti hīnā te atho paññāvimuttiyā, abhabbā te antakiriyāya, te ve jātijarūpagā. Ye ca dukkhaṃ pajānanti, atho dukkhassa sambhavaṃ, yattha ca sabbaso dukkhaṃ asesaṃ uparujjhati, taṃ ca maggaṃ pajānanti dukkhūpasamagāminaṃ, cetovimutti-sampannā atho paññāvimuttiyā, bhabbā te antakiriyāya, na te jātijarūpagāti. Siyā aññenapi pariyāyena sammā dvayadhānupassanāti. Iti ce bhikkhave pucchitāro assu, siyā tissu vacanīyā. Kathañca siyā? Yaṃ kiñci dukkhaṃ sambhūti, sabbaṃ upādhipaccayāti, ayamekānupassanā. Upadīnaṃ tveva asesavirāganirodhā, natthi dukkhassa sambhavoti. Ayaṃ dutiyānupassana. Evaṃ sammā dvayatthānupassino kho bhikkhave bhikkhuno appamattassa ātāpino pahitattassa viharato dvinnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisesi anāgāmītāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato atāparaṃ etadavoca satthā. Upadinidānā pabhavanti dukkhā, ye keci lokasmiṃ-aneka-rūpā. Yo ce aviddhā upadiṃ karoti, punappunaṃ dukkhamupeti mando. Tasmā pajānaṃ upadiṃ na khairā, dukkhassa jāti pabhavānupassati. Siyā aññenapi pariyāyena sammā dvayatthānupassanāti. Iti ce bhikkhave pucchitāro assu siyā tissu vacanīyā. Katañca siyā? Yaṅkiñci dukkhaṃ sambhavati sabbaṃ avijjāpaccayāti. Ayamekānupassana. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā, natthi dukkhassa sambhavoti. Ayaṃ dutiyānupassana. Evaṃ sammā dvayatthānupassino kho bhikkhave bhikkhuno appamattassa ātāpino pahitattassa viharato dvinnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisesi anāgāmitāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato atāparaṃ etadavoca satthā. Jātimaraṇasaṃsāraṃ ye vajanti punappunaṃ, itthābhāvañca tābhāvaṃ avijjāyeva sā gati. Avijjā hāyaṃ mahāmoho yenidaṃ saṃsitaṃ ciraṃ. Avijjāgatā ca ye satthā na te gacchanti punabbhavanti. Siyā aññenapi pariyāyena sammā dvayatthānupassanāti. Iti ce bhikkhave pucchitāro assu siyā tissu vacanīyā. Katañca siyā? Yaṅkiñci dukkhaṃ sambhavati sabbaṃ saṅkhārapaccayāti. Ayamekānupassana. Saṅkhārānaṃ tveva asesavirāganirodhā, natthi dukkhassa sambhavoti. Ayaṃ dutiyānupassana. Evaṃ sammā dvayatthānupassino kho bhikkhave bhikkhuno appamattassa ātāpino pahitattassa viharato dvinnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ Diṭṭheva dhamme aññāsati vā upādisesi anāgāmitāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Yaṅkiñci dukkhaṃ sambhavati, sabbaṃ saṅkhārapaccayā, saṅkhārānaṃ nirodhena natthi dukkhassa sambhavo. Idamādīnavaṃ ñatvā dukkhaṃ saṅkhārapaccayā sabbasaṅkhārasamatā saññānaṃ uparodhanā, evaṃ dukkhakkhayo hoti. Etaṃ ñatvā yathātathaṃ sammaddassāvītaguṇo sammadaññāya paṇḍitā abhibhuyya mārasaṃyogaṃ na gacchanti punabbhavanti. Siyā aññenapi pariyāyena sammā dvetānupassanāti. Iti ce bhikkhave pucchitāro assu siyā tisso vacanīyā. Kathañca siyā? Yaṅkiñci dukkhaṃ sambhavati, sabbaṃ viññāyapaccayāti. Ayamekānupassanā. Viññāṇasattheva asesavirāganirodho natthi dukkhassa sambhavoti. Ayaṃ dutiyānupassanā. Evaṃ sammā dvetānupassino kho bhikkhave bhikkhuno appamattassa ātāpino pahitattassa viharato dvinnaṃ palānaṃ aññataraṃ palaṃ pāṭikaṅkhaṃ diṭṭheva dhamme aññāsati vā upādisesi anāgāmitāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Yaṅkiñci dukkhaṃ sambhavati, sabbaṃ viññāṇapaccayā, viññāṇassa nirodhena natthi dukkhassa sambhavo. Etamādīnavaṃ ñatvā dukkhaṃ viññāṇapaccayā viññāṇūpasamā bhikkhu nicchāto parinibbutoti. Siyā aññenapi pariyāyena sammā dvetānupassanāti. Iti ce bhikkhave pucchitāro assu siyā tisso vacanīyā. Kathañca siyā? Yaṅkiñci dukkhaṃ sambhavati, sabbaṃ phassapaccayāti. Ayamekānupassanā. Phassaṃsattheva asesavirāganirodhā natthi dukkhassa sambhavoti. Ayaṃ dutiyānupassanā. Evaṃ sammā dvetānupassino kho bhikkhave bhikkhuno appamattassa ātāpino pahitattassa viharato dinnaṃ palānaṃ aññataraṃ palaṃ pāṭikaṅkhaṃ diṭṭheva dhamme aññāsati vā upādisesi anāgāmitā. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Tesaṃ passaparitānaṃ bhavasottānusārinaṃ khummaṅgapaṭipannānaṃ ārāsaṃyojanakkhayō. Ye ca passaṃ pariññāya aññāyūpasame ratā, te ve passābhisamayā nicchātā parinibbutāti. Siyā aññenapi pariyāyena sammā dvatthānupassanāti. Iti ce bhikkhave pucchitāro assu siyā tissu vacanīyā, katañca siyā. Yaṃ kiñci dukkhaṃ sambhavati sabbaṃ vedanāpaccayāti. Ayamekānupassanā. Vedanānaṃ tveva asesavirāganirodhā natthi dukkhassa sambhavoti. Ayaṃ dutiyānupassanā. Evaṃ sammā dvatthānupassino kho bhikkhave bhikkhuno appamattassa ātāpino pahitattassa viharato dinnaṃ palānaṃ aññataraṃ palaṃ pāṭikaṅkhaṃ diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisese anāgāmitāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato atāparaṃ etadavoca satthā. Sukhaṃ vā yadi vā dukkhaṃ adukkhamasukhaṃ saha ajjhattaṃ ca bahiddhā ca yaṃ kiñci atthi vedittaṃ etaṃ dukkhanti ñatvāna mosadhammaṃ palokinaṃ phussaphussa bhayaṃ passaṃ evaṃ tattha vijānāti. Vedanānaṃ khayā bhikkhu nicchāto parinibbutoti. Siyā aññenapi pariyāyena sammā dvatthānupassanāti. Iti ce bhikkhave pucchitāro assu siyā tissu vacanīyā, katañca siyā. Yaṃ kiñci dukkhaṃ sambhavati sabbaṃ taṇhāpaccayāti. Ayamekānupassanā. Taṇhāya tveva asesavirāganirodhā natthi dukkhassa sambhavoti. Ayaṃ dutiyānupassanā. Evaṃ sammā dvatthānupassino kho bhikkhave bhikkhuno appamattassa ātāpino pahitattassa viharato dinnaṃ palānaṃ aññataraṃ palaṃ pāṭikaṅkhaṃ diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisese anāgāmitāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato atāparaṃ etadavoca satthā. Taṇhādutiyo puriso dīghamaddhānasaṃsaraṃ itthabhāvaṃ yathābhāvaṃ saṃsāraṃ nātivattati. Etamādinavaṃ ñatvā taṇhaṃ dukkhassa sambhavaṃ vītataṇho anādāno sato bhikkhu paribbajeti. Siyā aññena pariyāyena sammādvayattānupassanāti. Iti ce bhikkhave pucchitāro asusiyā tisso vacanīyā. Katañca siyā? Yaṃ kiñci dukkhaṃ sambhavati sabbaṃ upādānapaccayāti. Ayamekānupassanā. Upādānānaṃ tveva asesavirāganirodhā natthi dukkhassa sambhavoti. Ayaṃ dutiyānupassanā. Evaṃ sammādvayattānupassino kho bhikkhave bhikkhuno appamattassa ātāpino pahitattassa viharato dvinnaṃ phalaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisesi anāgāmitāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā. Upādānapaccayā bhavo bhūto dukkhaṃ nigacchati. Jātassa maraṇaṃ hoti, eso dukkhassa sambhavo. Tasmā upādānakkhayā sammadaññāya paṇḍitā jātikkhayaṃ abhiññāya na gacchanti punabbhavanti. Siyā aññenapi pariyāyena sammā dvayattānupassanāti. Iti ce bhikkhave pucchitāro asusiyā tisso vacanīyā. Katañca siyā? Yaṃ kiñci dukkhaṃ sambhavati sabbaṃ ārammapaccayā. Ayamekānupassanā. Ārambhānaṃ tveva asesavirāganirodhā natthi dukkhassa sambhavoti. Ayaṃ dutiyānupassanā. Evaṃ sammādvayattānupassino kho bhikkhave bhikkhuno appamattassa ātāpino pahitattassa viharato dvinnaṃ phalaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisesi anāgāmitāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā. Yaṃ kiñci dukkhaṃ sambhavati sabbaṃ ārammapaccayā. Ārambhānaṃ nirodhena natthi dukkhassa sambhavo. Etamādīnavaṃ ñatvā dukkhaṃ ārammapaccayā sabbārammaṃ paṭinissajja anārambe vimutti no. Ucchinnabhavataṇhassa santacittassa bhikkhuno vikkhīṇo jāti saṃsāraṃ natthi tassa punabbhavoti. Siyā aññenapi pariyāyena sammā dvayattānupassanāti. Iti ce bhikkhave pucchitāro asusiyā tisso vacanīyā. Katañca siyā? Yaṃ kiñci dukkhaṃ sambhavati sabbaṃ āhārapaccayāti. Ayamekānupassanā. Āhārānaṃ tveva asesavirāganirodhā natthi dukkhassa sambhavoti. Ayaṃ dutiyānupassana. Evaṃ sammā dvetānupassino kho bhikkhave bhikkhuno appamattassa ātāpino pahitattassa viharato dvinnaṃ palānaṃ aññataraṃ palaṃ pāṭikaṅkhaṃ diṭṭheva dhamme aññāsati vā upādisese anāgāmitāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā. Yaṅkiñci dukkhaṃ sambhavati sabbaṃ āhārapaccayā, āhārānaṃ nirodhena natthi dukkhassa sambhavo. Etamādīnavaṃ ñatvā dukkhaṃ āhārapaccayā, sabbāhāraṃ pariññāya sabbāhāramanissito, ārogyaṃ sammadaññāya āsavānaṃ parikkhayaṃ, saṅkhāyasīvidaṃ maṭṭho saṅkhayaṃ nupeti vedagūti. Siyā aññenapi pariyāyena sammā dvetānupassanāti. Iti ce bhikkhave pucchitāro assu siyā tissu vacanīyā, katañca siyā. Yaṅkiñci dukkhaṃ sambhavati sabbaṃ iñjitapaccayāti. Ayamekānupassanā. Iñjitānaṃ tveva asesavirāganirodhā natthi dukkhassa sambhavoti. Ayaṃ dutiyānupassanā. Evaṃ sammā dvetānupassino kho bhikkhave bhikkhuno appamattassa ātāpino pahitattassa viharato dvinnaṃ palānaṃ aññataraṃ palaṃ pāṭikaṅkhaṃ diṭṭheva dhamme aññāsati vā upādisese anāgāmitāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā. Yaṅkiñci dukkhaṃ sambhavati sabbaṃ iñjitapaccayā, iñjitānaṃ nirodhena natthi dukkhassa sambhavo. Etamādīnavaṃ ñatvā dukkhaṃ iñjitapaccayā, tasmā hi idaṃ vusajja saṅkhāre uparuṇdhiya. Aniyyo anupādāno sato bhikkhu paribbajeti. Siyā aññenapi pariyāyena sammā dvetānupassanāti. Iti ce bhikkhave pucchitāro assu siyā tissu vacanīyā, katañca siyā. Nissitassa calitaṃ hotīti. Ayamekānupassanā. Anissito na calatīti. Ayaṃ dutiyānupassanā. Evaṃ sammā dvetānupassino kho bhikkhave bhikkhuno appamattassa ātāpino pahitattassa viharato dvinnaṃ palānaṃ aññataraṃ palaṃ pāṭikaṅkhā. Diṭṭheva dhamme aññāsati vā upādisese anāgāmitāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā. Anissito na calati nissito ca upādiyaṃ. Itthabhāvaññathābhāvaṃ saṃsāraṃ nātivattati. Etamādīnavaṃ ñatvā nissayesu mahabbhayaṃ. Anissito anupādāno sato bhikkhu paribbajeti. Siyā aññenapi pariyāyena sammādvayathānupassanāti. Iti ce bhikkhave pucchitāro assu siyā tissu vacanīyā. Katañca siyā? Rūpehi bhikkhave arūpāsantatarāti ayamekānupassanā. Arūpehi nirodho santataro'ti ayaṃ dutiyānupassanā. Evaṃ sammādvayathānupassino kho bhikkhave bhikkhuno appamattassa ātāpino pahitattassa viharato dinnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ diṭṭheva dhamme aññāsati vā upādisese anāgāmitāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā. Ye ca rūpūpagā satthā ye ca arūpaṭṭhāyino nirodhaṃ appajānantā āgantāro punabbhavaṃ. Ye ca rūpe pariññāya arūpesu asaṇṭhitā nirodhe ye vimuccanti te janā maccuhāyinoti. Siyā aññenapi pariyāyena sammādvayathānupassanāti. Iti ce bhikkhave pucchitāro assu siyā tissu vacanīyā. Katañca siyā? Yaṃ bhikkhave sadevakassa lokassa samārakassa sabrahmakassa sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya idaṃ saccanti upanijjhāyitaṃ tadamariyānaṃ etaṃ musāti yathābhūtaṃ sammappaññāya sudiṭṭhaṃ ayamekānupassanā. Yaṃ bhikkhave sadevakassa lokassa samārakassa sabrahmakassa sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya idaṃ musāti upanijjhāyitaṃ tadamariyānaṃ etaṃ saccanti yathābhūtaṃ sammappaññāya sudiṭṭhaṃ ayaṃ dutiyānupassanā. Evaṃ sammādvayathānupassino kho bhikkhave bhikkhuno appamattassa ātāpino pahitattassa viharato dinnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ diṭṭheva dhamme aññāsati vā upādisesi anāgāmitāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato atāparaṃ etadavoca satthā: Anattani attamāniṃ passa lokaṃ sadevakaṃ, niviṭṭhaṃ nāmarūpasmiṃ idaṃ saccanti maññati. Yena yena hi maññanti tato taṃ hoti aññatā, taṃ hi tassa musā hoti mosadhammaṃ hi itaraṃ. Amosadhammaṃ nibbānaṃ tadariyasaccato vidu. Te ce saccābhisamayā nicchā tā parinibbutāti. Siyā aññenapi pariyāyena sammādvayatānupassanāti. Iti ce bhikkhave pucchitāro assu siyā tissu vacanīyā, kataṃ ca siyā. Yaṃ bhikkhave sadevakassa lokassa samārakassa sabrahmakassa sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya idaṃ sukhanti upanijjhāyitaṃ, tadamariyānaṃ etaṃ dukkhanti yathābhūtaṃ sammappaññāya sudiṭṭhaṃ, ayamekānupassanā. Yaṃ bhikkhave sadevakassa lokassa samārakassa sabrahmakassa sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya idaṃ dukkhanti upanijjhāyitaṃ, tadamariyānaṃ etaṃ sukhanti yathābhūtaṃ sammappaññāya sudiṭṭhaṃ, ayaṃ dutiyānupassanā. Evaṃ sammādvayatānupassino kho bhikkhave bhikkhuno appamattassa ātāpino pahītattassa viharato dinnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisesi anāgāmitāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato atāparaṃ etadavoca satthā: Rūpā saddā rasā gandhā phassā dhammā ca kevalā, iṭṭhā khandā manāpā ca yāvatatthīti vuccati. Sadevakassa lokassa itivosukasammatā, yattha cete nirujjhanti taṃ nesaṃ dukkhasammataṃ. Sukhanti diṭṭhamariyehi sakkāyassuparodanaṃ, paccanīkamidaṃ hoti sabbalokena passataṃ. Yaṃ pare sukhato āhu tadariyā āhu dukkhato, yaṃ pare dukkhato āhu tadariyā sukhato vidu. Passa dhammaṃ durājānaṃ sampamūḷhettha viddhasu, nivuṭānaṃ tamo hoti andhakāro apassatāṃ. Satañca vivaṭaṃ hoti āloko passatāmiva, santikena vijānanti maggā dhammassa kovidā. Bhavarāgaparetehi bhavasottānusārīti, māradeyyanupannehi nāyaṃ dhammo susambudho. Kho nu aññatra marīhi padaṃ sambuddhumarahati, yaṃ padaṃ sammaddaññāya parinibbanti anāsavāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne saṭṭhimattānaṃ bhikkhūnaṃ anupādāya āsavehi cittāni vimucciṃsūti.